ntibigire icyo bigutwara uko bibaho. Toni nige Lari ntihagire ikintu bintwara. Wait, bivuze ngo ibintu bibaye inganda bifate comme zero. Baby, come on. Birasanzwe sije. Ndekura. Shokuri ko? Muzati ndekura nanyumva. Tuni yabaye iki? Lari urakurambwira ko uyu mubabaro uyu muhunga akoze. Urakurambwira ko ayo majambo avuze. Byose iyo bari kabivugira ubusa. Baby, calm down. Ni musaza wawe. No. Si bibaho basisura imvubare sije. Ndakukubita. Ndekura. Lari ndekura. Oya ntabwo ndakurekura. Baby ndagusabye ituze sije. Marure gatatu. Oya baby. Rimwe. Babaretse ndagukunda ariko. Kabiri. Bose ndagukunda. Gatatu. Lari uburi kuri mfata nk'umwana je. Urukura abona ko amasena abereye ngaha ayatakiwe na kimwe nashobora kwiyumvira. Ndagusabye mbabarira. Ndakwinginga. Ntibizo kutagukunda. Nshaka kumenya ni musaza mupfane ko uyu muhunga apfuye ngaha. Lari nyarutse. Migisobanuro kagiye. N'igitanda kimwe. Basi. Mbabarira sije. Byabaye ivyigwe kufasha. Basi shiri basi. Ndabitse nakoje. Okay nyisho. Mbabarira. Sije. Icyo nifuza no kusigurira. Basi shiri basi mbabarira sije. Sawa nyemera sindagusigurira. Ariko basi nsizeranye kutaza gusubira kushavu. Lari. Uri inzoka. Ndabitse nakosheje. Ndabitse. Ariko cyumwe n'imbabazi zawe. Ndagusabye mbabarira. Ntabwo ndagukunda. Ndemera nakoze ikosa ariko mbabarira. Lari uri inzoka. Ubimenye neza ko uri inzoka. N'imbere yuko ngenda ndashaka kubanza usigurira. Sigurira amajambo avugiye ngaha. Ngo mu nzu yanje ngamashuka yanje. Iyi nzu yabaye yiwe kuva ryari. Inzu ni je nagiriye. Merci. Basi sheri ndagusabye. Mbabarira ndakwingenza. Tuni ndagukunda kuko udashaka kumva ko ndagukunda. Tuni ndakwingenza. Namusikira ndiko ndicuza. Ndiko ndicuza kuba narafatana. Nawe tuni nuvuge gutyo. Sivyo. Tuni ndagusibirenge byo mbabarira. Tuni shoko babona gufise tuni ndagukunda tuni yo tuni mbabarira ndagusabye. Mbabarira tuni. Wumve ko je nashobora kubandanya nkundana n'umuntu w'inzoka. Tuni mbabarira ndagusabye. Tuni. Tuni kusohotse. Kuba ari kutazongera kwinjira muri ino nzu. Nibatse ko bitahuritse. Sawa. Nzere niza ku kirundo cyumva neza. Ukuvuye muri ino nzu. Kuba ari kutazongera kwinjira hano. Lari. Umva ndakubwira. Singukene. Tuni soka muri ino nzu. Tuni maroye gatatu wasohotse. Lari. Okay. Sinibaza kari wo muri kintu. Nibaza kari jewe. Yes. Ntabwo ari jewe nyene. Ntabwo ari je ntabwo ndi wawe ndi yari karagusaba imbabazi ngaho ukutugushatse. Tuni warengeri. Jewe ndi toni urukuribaza ko ndujya muhungu. Aha. Ntabwo urujya muhungu yarahagaze ngaho. Wowe na mutaniye. Ko mwese muri bamwe. Bakubwiye ngo aramutaniye. Kujya namusuye nawe niko ashobora gusohora. Sure.
Yes, I'm sure. Écoute. Ah, non, reka tuganire. Tuganire iki? Buri kimwe. Ubwo nako ndagufata ngambwe gute? Ambwe gute kene ko ndagukora? Rari. Jewe ndasohotse ngeze hajya. Ndiyumvira ati no. Reka ngaruke ndakubwira nyine ibiri. Ndakubabarire. Okay. Kubera kurinde nkomeza kuguma ndakwinginga. No, ibintu cyo kwinga ku bantu bakunze urabizi ko bibaho. Tone ndakora. Urazi ko wajya kumbwira mbye sindakore. Don't touch me. Rari. Urakomeje. Sohoka. Toni sohoka. No. No, cyo Tengo sohoka. Babarira ndakwingenza. Toni mbabarira nawe usohoke. No, ndakwingenza papa. Toni sohoka mu nzu yanje. Ntuzi ukuntu usanzwe umeze. Nari narindiriye nyine ubandanye nyinginga wibuka ko urabona ko byari kosa ndakwinginge ibirenze kuri ivyo nkubitani kofi. Toni warengereye. Nari mbabare. Toni warengereye. Toni sokera mu nzu. Papa, urabizi ko icyo kintu gikora. Sinova ngaho utambabariye ivyo urabizi. Okay, sawa. Fine. Aguruka. Mbabariye. Yeah, akore. Yes. Akore. Gutya. Asukunda bikunda. Bazi ndakuri mu mabuta kwa mkandohe. Toni. Uzi ko ndakunda kandi cyane. I know, babe. Nada tá o controverso. Não. Eu Toni. Como uzi ko ndakunda. Kandi rwose. Ku buryo nabaho ntagufise. Merci. Ariko rero ko bw'ivyo. Sokera mu nzu. Get out. Toni soka! Mike. Reka fata akanya keza ndagushimire kuba waremeye ubutumwa naguhaye. Ukemera ukaza tukabona kugira ngo tuyage iki kintu. Navuga ko nje nawe iyo tutahabona umugenzi ujya muhungu Didier ubu tuba tumaze guhomba bikomeye. Ubu abatugejeje ku rujya mukobwa yaradufasha aradukina atubwira abandi bantu, ariko uyu munsi nshimye cyane kuba twarashoboye kumumenya. Ntibaza ko ni inyungu kuri twe. Urazi ndabwira ikintu kimwe Toni. Ubwo mukobwa dukinishije bro. Afite yashatse kwibona umengo ni waciye ubwenge kuturusha. Kandi ico kintu je ntabwo nza kwemera ko kigenda uko nyene. Naho mbi ibintu byinshi cyane. I spend all of my money. I gave her everything. Ranaho. Mike, ndibuka kujya munsi je nawe duhuriye hajya kwa Rari. Naragerageje kugukeka, ariko kubera urukundo nari ndamufitiye nyine naramwizera navuga ati uyu muntu niyo nkorera ibintu. Rari yaradufasha aradukina, ariko ndashaka rero uyu munsi kujya nyine yafashe umwanya ariyumvira ngo agomba dukine turi babiri, natwe dufata umwanya twige ikintu dushobora kumukorera, ikintu azohora yicuza ibihe byiwe byose, kuko ibintu byarambabaje cyane. Toni, reka tumuhe umwanya. Reka tumuhe umwanya turebe ibyo yigira.
muvugisha ubu muraba ibyo yigira byose nanjye ndaba ibyo yigira byose reka tumuhe igihe umugozi muremure ariko iherezo y'umunsi we have to do something. Turakwiye kumukorera ikintu azokwicara yicuza ubuzima bwe bwose n'abandi bakobwa bameze nkawe baze bakurira imisomo. Mike, je ndibaza ntitwamukorera ikintu ngo azopfe yicuza, aho twaba tumusize ku isi, ahubwo tugomba kwiga kumukorera ikintu kimwe nyine ashobora no kuburira mu buzima. Reka natwe twababuriye ubuzima, buri kimwe cyose twaragitakaje. Rero ndagusavye twiga icyo kintu. Tony, we'll do this together. Chérie, uriko ukunda hano hantu? Ngaha wapi? N'ahantu jewe wanashima sindahakunda. No haje kubera Bo nakuzanye nyene wewe, ariko ni heza uko biri kose. birasanzwe, je nshobora kutakunda ariko sheri wanje akakunda. Nk'aho nakuzanye rero ngaho. Ko hasa neza, haranatuje, nta nduru, nta kwama. Ico rero je nico ndahanira. Ushatse uvuga ko ukunda ahantu hari urwamo? Akabari nyine kaba karimo muziki gakubita radio, ndahakunda cyane aho. Hasa nabi. Chérie. Chérie gato, sérieux? Hey. Ushatse kuvuga? Evzere inamenye. Sawa. Uratunguye. Urukura kurya Uje gukora iki ngaha? Uje kuraba? I can do that. You can't do that? Yes. Are you sure? Jali, ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na bose. Ushatse uvuga iki? Wibagiye ko uri umunyabwenge cyane, wibaza ngo ibyo uri kwakora byose ataherezo bifise, ariko ikintu wibagiye nuko wewe wabaye imbeba imwe ishatse gukinisha ipusi zibiri. Warihenze. Naragwaye isezerano rimwe ndakubwira ati urukundo ndagukunda cyane, ni bibi kuri wewe, kandi umunsi nzosanga hari indi nzira, hari ubundi bunyuru bw'umucamo, iherezo ryawe rizoba bibi. Lali, urabona iyi shusho uko urabona mu maso yawe, iyi shusho ya Mike ishobora kuba ariyo shusho ya nyuma ubonye mu buzima bwawe. Uribaza ko uri umunyabwenge? Uribaza yuko ushobora guhonga urupfu? Nubwo ariko ndabibona. Lali,
wigize umuhinga mu rukundo ushaka kunisha abahungu babiri ariko wibagira ko ufise agatwe gato cyane mu mwana twabaye mu rukundo imyaka myinshi nigeze gutuma musaza wawe ndamubwira koherereza ubutumwa ndamubwira nti burya dayimoni uzi niyo nziza gusumba marayika wifuza kumenya ni byiza kubana n'ikiruruzi gusumba kubana n'ikirura cigize inama washatse kwigira umunyabwenge ngo dukuremo buri kimwe cyose urumva ko ugomba gupfira mu munezero. That's right. Ni byiza cyane. Tony. Mike. Ntabwo mbabaye nuko ngiye gupfa. Ahubwo numva nishimye cyane. Kuba ngiye gupfira mu biganza by'abantu babiri. Nigeze gukunda. Dari. Raba ukuntu ugomba upfire mu bahungu babiri wabeshe. Basi. Kubera ko utigeze wiyumvira. Dari. Muri uyu mwanya fata wiyumvire ndetse unicuze wicuze buri kimwe cyose uba waradukoreye aka kanya kanyuma narakurekura mu izosi kicuze muhamuka sabire mu kigongwe Imana ikwakire mu mahoro.